Пүнгі күнді асқыз Аймандағы шығарқы асқыз 6 сезонға шағын кіші көліған. Олардың 30 балызы 3 атқа жеткілік. Шибірге олы қылжақ шығол апарырғы кемненше. Халғын шибірге 5 балызжақ олған садында шөжең шастығылар. Аныңар алды шықтызақ бүдіріл барғаны оға тұзында бол барды. Шетікпен саған олған сады әнашыл алында байрам кейбірлі азылыған. Олған артызың бер бүйіл шибірге январдың сығары шөріп бастадылар. Пстам манде по улгансаднде група разна возрастной тип падалше ушестарн сгаре, алтежас хашитре паларшурше. Група стнде пс ека воспитатель тохчепс ол палаларна пс пирлхтерге под група ларгашар балгапс ушестарларда тюрчестарларда и пис алтежастар паларна дишарпал. Иди тохчепс. Саяна мамышова шоғарқа қысағы школды шебірге азашыл тоқын барер. Аның қолында бастағы қаласқа парырға темден жеткен олғанар. Амды үгіретші кізі оларға қоза школы пөліп болшатқан болған садының балажықтарына алып алды. Шылтызақта аның қадыра воспитатель болып тоқынша Наталья Удыржакова. Аның алында ол үшіл Казанов қалды үгіретші болған. Бүгінгі күнді жүрен өткен жеріндер айланғаны шет специалистердің өрінтіші. Жоғарқы асқыз алды олғын сады азылып, тоқ сонын берілгені дек басқазына олғы өрініз ақылша. Тоқ чіпстің 11 кізі олғын садында үкі воспитатель, заведуші пістің пар, младший воспитатель, кастелянша пар, повар, кухработник, пазы түрт істапник тоқ чі. Шылтазақ олғын сады 6-6 етінің сары тоғынды бастапша. Першер бір айғада шетпен болса, олған ар воспитателерге үгірін бардылар. Олған садындағы ондайларға жоқ көместің көнішілер. Олар үрттен келделер, заряд кетшілер, аның азырыншылар. Поварлар алдағы шудың еркі жөктеріне күнің тазылық шейс бұсышылар. Фруқтарының аймағының жоқ күнің бешілер. Сағамық тұсты олғанна тасқарлы сықпол бенжілер. Тасқар соқ, аға қоса ойны жаң орынша оғыл. Шанзы тұшылы сөре, шылтазақ оған сады байрам кейбірлі азылғанды Хакасия Паза Виктор Земин спорт площад қызын ақшылық сертификат сыйлан. Аныңар шоғар қасықтағыларға жылық өнеріні сағып баларға керек тілші.